يسرى وريحان وصولا إلى ناجيهان أكارسل، اللواتي ضحينا بأنفسهن من أجل تنوير الحقائق الاجتماعية وإعادة المرأة لمكانها الصحيح. وفي هذه اللحظات التاريخية نحمل بين أيدينا وقلوبنا لحظة الخلق والإبداع والاستمرار التي تكلل بالمعنى الحقيقي للحياة في مسيرتنا النسائية التاريخية المفعمة بالحيوية والمعنويات والإنجازات العظيمة التي تحققت. الرفيقات العزيزات، إن مرحلة الأزمات والصراعات المتوالية والفوضى التي تعيشها المجتمعات أوصلت الحياة البشرية في وقتنا الراهن إلى مرحلة الانحطاط والعقم والزوال. Ji bo konferansa Jineolojî. Di destpêkê de em bi vejîna 15 Tebaxê û bi ruhê wê yê serkeftinê konferansa we bi rêzdarî silav dikin. ذكر مقتل، يعني هذه الكلمة حقيقة لا نراها مناسبة مع ذكر الشهيدات، هن شهيدات يعني، فالكلمة نتمنى أنه يتم حذفها وتغييرها إلى كلمة استشهاد. وشكرا لكم. مداخلة ضرورية. Ji ber ku mijarên pir zêde felsefî teorî bi rastî jî hevbeş nîqaşan dixwaze. Ew nîqaş wek Akademiya Jineolojî me dît ku me em jî hîn têrker nîn. Ji bo wê jî mijara metodolojî li vê derê nîqaşa ku me daye destpêkirin esasda hîn wek gavekî sereke ye. Yani em dixwazin van nîqaşana hîn zêde kûr bikin, bi rastî jî gorî paradigma jiyankirin, gorî felsefeya jiyana azad şoreşekî zîhnî avakirinê de em hîn zêde tiştên şeklî hinekî derbas bikin. Chica se خفرشو بضميرو. المجتمع بشكل كامل، واليوم سنكمل معا ال conférence ببعض المحاور، ببعض الفقرات الإضافية. خدا یه هر دولت مباراتي يعني ام دکارن فکر چه بشه؟ پشتی کو سیستم تر گوهرتن، پشتی کو پرگال دی دیروکê de tê guhartin، êdî hem perwerde hem zanist ji destê civakê tê derxistin. یه دیدش از بخواستن درباره اول درباره تیمش جانم بيجي. نبارك ال conférence الثاني للجينولوجي في شمال وشرق سوريا تحت شعار تجدد حكمة المرأة بالجينولوجيا. الذهنية السلطوية والذهنية الذكورية أثبتت حالها في جميع المجالات وانخرطت في جميع المجالات وحققت ما تسمو له وتهدف إليه. بەشداربوونە باشترین هێژا و دەلال مجرد یه بخوازم بحثا ما في جنان کن. ام دشن جبونا مسوکرنا ما في جنان پێویستە بگاوێن زاگونی پێ ئاوێتن. ما في جنان بودا لهمبەر دولت مدێرا بێژن پەیمانە چواکی دکارە داوە دیرۆکی پێش بخە. زمونا جنێ کوردستان de jin dijî şêwazê şerê hovanî û leşkerî bû bigirêdana jiyan û azadiyê de. Jineolojî weke têgeh cara yekemîn di parêznameya Rêber Apo ya bi navê Sosyolojiya Azadiyê ya ku sala 2008 de hat nivîsandin de tê ziman. Lê fikrên ku ji jineolojiyê re dibin bingeh, demdirêj e di nav tevgera jinên azad ên Kurdistanê de rojev e. هاتی مشاندن چه پیشیا ما درکرد ام راست چه هاتن ئاستەنگیên me çi bûn û em divê çawa bikin di dema pêşî de ji bo ku em karibin vê xebatê berfirehtir bikin û em karibin bigihînin armanca ku em dixwazin. Li ser asta cîhanê ev ehsa lê belê jinên Filistînî yên ku Parêznameya Civaknasiya Azadiyê de gotina jineolojî pêşniyar dike ji me re. Nêqaşê guhertina meşandin bûn yek ji bingehîn avakirina materyalên jineolojî hem li çiya û hem li van de. Mesela gelek cara pirs ji me tê kirin. Hûn ji kê dibêjin mêr, hûn ji kê dibêjin zilam. Heta astekê me dizanî bes gelek carên dawî jî mesela hevalên me ji bo tevahî hevalên xor dibêjin mêr, hevalên mêr yani. Ez dizanim lêkolînên jineolojî ji bo vê yekê hebûn. Ya din jî mijarê çaremîn. دەستپێکی gelê biguman bûn li binîkaş civîn û kanal kirin. Ew jî bûn gelê azadîxwaz û şoreşgerî. Wiha ew bi ser kelehê digirtin û padişah. Têk bibe. Li dema pevçûne leşkerekî padîşahê şûrê xwe li piştî jina ciwan xist. Jina ciwan li ser derincin derinceyên kelehê jiyana xwe ji dest da. Li gel bihêz, wêrekî û gotinên ku ji jina ciwan fer bûye rêya wê domand. Wiha gel xwe ne tenê jî zilma padîşahê lê di heman demê de ji fikir û ferbûnên xwe yên şaş jî rizgar kiriye. Ji vê demê ve gel dîsa bi dil dişahî li bin heyf û sterkan bi hev re govend digire û jina ciwan her dem di stran û dilên xwe de bi bîr tîne. Dawî.